Dai ni gaw, Karai Kasang a chyeju san san hte, sak hkrung ai mungga hta jawm kanawn mazum lu na matu, Karai Kasang a hkaw ahkang jaw majaw chyeju dum ai. Kamsham ai hpung masha yawng hte hpe kabu gara hkap tau hkalum la nga ga ai re. Kanu mungdan shara shagu de na du sai hpung masha jinghpan yawng hte hpe ma kabu gara hkap tau hkalum la nga ga ai. Dai ni anhte hkam la lu na chyum mungga hpe e jawm myit ai shaloi, ndai lata da ai chyum ga, ga si gaw, hpa chyum daw gaw n shawt ai rai tim, dip ai shaloi n re kaw na wa dip bang kau hku rai nga. Dai majaw, dai ni na ga baw gaw, masha a asak gaw ndai mungkan ting hta grau hpu rai nga ai, ngu ai re. Dai majaw, ga baw hku na mung ndai kaw e hkrak e, anhte jawm lata da sai. Dai rai yang, ndai mungga rai n tsun shi yang, dai ni gaw, Chyum laika nhtoi, Chyum laika masat nhtoi rai taw nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai hpe e kadun ai hku ntsa lam kachyi mu mi tsun na re. Chyum laika hpe anhte hkalup hpung ni gaw gara hku hkap la ta nga yang, Chyum laika gaw n shut n shai ai Karai Kasang a mungga ring nna hkap la ai. The Bible is the word of God. Dai rai na, nambat lahkawng gaw, the author of the Bible is the Holy Spirit. Ndai Chyum laika hpe ka gaw Chyoi pra ai Wenyi ka tawn da ngu na hkap la ga ai. Masum hta gaw, Chyoi pra ai Wenyi nan ka da sai re majaw, Chyum laika gaw dinglun chyai na matu n re, ngu ai lachyum. Mali hta gaw, Chyum laika gaw hkan sa shadik shatup na matu re, ngu ndai gaw anhte hkam la ra ai. Shaloi ndai Chyum laika gaw Karai Kasang nan jaw sa, rai timung, kadai hpe jaw a ta nga shaloi e, moi, anhte na kaji kawoi ni ngu ga le, Israela ni a makam i, kaji kawoi ni hku rai nna, dai ni hpe Karai Kasang gaw shanhte hpe e ga shaga nna e mungga ka tawn da ai. Shanhte kaw Chyoi pra Wenyi shung nna, shanhte ka tawn da, Chyum laika lu na matu grai yak ai rai timung, tsam mare lu ai hpe gade lang pyi gaw, nat shapyen kau i, dai hku rai nna, galaw mat wa, shamat kau, tsam mare, ndai archaeologist ni mung i, bai htu la nna e, makoi tawn da kaw na, bai lu la nna, dai ni anhte lu lang taw nga ai ndai Chyum laika buk hpe i, anhte dai ni lu hti hku re. Dai hku re shaloi, shawng nnan na ga shaga dingsa kaw gaw, Hebre ga hku rai na ka tawn da ai. Ga shaga ningnan hpe gaw Grik ga hku rai na ka da re. Rai yang, dai ni hpe e, dai kaw na e, Hebre hte Grik ga sha n chye jang, n lu hti i, rai na rai jang, ga gale shaloi English ga hku rai na gale ai gaw King James Version ngu na i, shawng nnan James hkawhkam lakhtak kaw e gale i, dai hpe King James Version ngu re. Dai kaw na gaw ya hpang daw de e version grai law hkra nga wa ai. Ya ndai American Standard Version ni nga ai, dai rai na e, hpa baw naw rai tang ai hte International Version i nga ai, New International Version nga ai, Good News Bible law hpa law ngu na i grai law hkra nga ai. Hpa majaw ndai hku law htam wa ta nga shaloi, mungkan ntsa kaw e ga amyu hkum hkra hpe chye asak hkrung ai mungga, chye na hkawn hkrang mu ga, shanhte na mother tongue ngu tsun ai, tinang a ga hku, salum ga hku chye na la lu mu ga, ngu nna, ndai lam hpe e dip garan ya taw nga re. Ndai dip garan ai shaloi gara kaw na hpang wa ta, dip garan ya uhpung uhpawng hpe Bible Society ngu na tsun ai. Gara kaw na hpang wa ta nga yang, 1804 ning kaw Mary Jones ngu ai England kaw i, Mary Jones ngu ai langai mi nga ai. Dai gaw numsha 10 sha re ai hta, asak grai naw kachyi, shi gaw Karai Kasang hpe grai tsawra rai na she, mungga grai ra ai rai timung, shi gumhpraw hpe shi bungli galaw na mahkawng mahkawng, mahkawng rai nna she, Chyum laika lu la mayu ai, hti mayu ai. Dai majaw, dai hku shakut wa rai, gumhpraw mung lu sa rai na she, mai 15 tsan ai shara kaw e, nawku hpung nga na hku nga, ndai Chyum laika dut ai shara nga jang, dai kaw e shi hkrai sha rai na i, shi chyu sha, mai 15 tsan ai kaw sa nna gumhpraw baw gun na sa, sara kaw wa du yu yang gaw, du yu shaloi gaw, sara e ngai Chyum laika ra nna daram tsan ai kaw na sa wa re, ngu yang, e, ma e, nang sa wa gaw grai hkrak sai, shakawn ai. Mai 15 nga gaw grai tsan ai gaw, i, rai timung, taw, ya ndai Chyum laika buk langai mi sha ngam mat sai ga, ndai langai mi ngam ai wa she masha ni chyen yawng jaw da ngut sai, tsawm ra hpu ang ai. Shaloi chyen jaw da sai majaw, n ngam mat sai. Dai kaw na gaw hkrap she brut rai na i, hkrap rai na e mana maka hkrap, Chyum laika n lu la majaw i, hkrap rai jang ya, hpung up wa gaw matsan dum rai na e, ma e, ndai gaw Chyum laika kaja nan i, masha ni hpe dut kau sai gaw re, rai timung, Karai Kasang a chyum mungga gaw nang hte ging dan nga ai, ngu nna e, shi hpe dut jaw dat ai. De a marang hta she ndai Chyum laika gaw n lu n mai mungkan hpe i shachyam ra ai, ngu ai, dai hpung up ni myit hpang ai kaw na she Bible Society ngu na byin pru wa ai. Dai Bible Society byin pru wa nna, dai Chyum laika ni dip shabra ai gaw, ga shadawn e, British kaw gaw, 1889 ning hta British and Foreign Bible Society ngu nna hpaw hpang ai. Dai kaw na, anhte ga de i du sa wa gaw, Myen mung de gaw, 1813 ning kaw sara kaba Jackson ngu ai Yuda dan i, Yuda dan dai wa du ai. Shi Chyum laika sa gale ya ai, Chyum laika sa gale ai shaloi, 1824 ning hta e NT ngu ai ga shaka ningnan hpe gale ngut na dip ngut lu sai. 1834 ning hta gaw OT ngu ai ga shaka ningnan hpe dip garan lu ai re. Ndai hku rai nna dip garan nna, Myen mung kaw gaw Myen Chyum laika i, Jackson Version ngu na lang ai yaw. Rai timung, anhte myu wunpawng sha ni kaw n du shi ai. Shaloi kadai du ta nga yang, sara kaba ndai Doctor Ola Hanson ngu wa gaw, shi ndai anhte myu wunpawng sha ni kaw e du du nna, Chyum laika sa gale ya, Chyum laika gare n gale shi yang, laika shawng sa gyin ya ai, sa gyin shalat ya ai. Dai majaw laika hpa majaw gyin shalat ya ta nga yang, shi gaw ndai Chyum laika gale ya mayu jaw re. Chyum laika hpa majaw gale ya mayu ta nga yang, Chyum laika gaw asak hkrung ai mungga re. Dai majaw ndai amyu sha ni, ndai Wunpawng amyu sha ni gaw ndai Chyum laika kaw na mungga de kaba rawt wa mu ga ngu myit mada na ndai hpe sa gale ya re. Shaloi gaw nambat langai anhte Wunpawng amyu sha ni gaw Kachin ngu gaw, Jinghpaw, Maru, Lashi, Azi, Lisu, Nung Rawang ngu na myu kru nga taw nga kaw na nambat langai Chyum laika lu gaw Jinghpaw ga hku re. Jinghpaw laika mung, Jinghpaw laika shawng i, Adoniram Judson sa gale ya. Ya ndai lam hpe e anhte hpa majaw daram yak yak hkak hkak re galaw ta nga, kalang nang gaw anhte ndai hku byin chye ai. Chyum laika gaw, Chyum laika gale gaw n ra ai. Hpa majaw rai ta nga, Chyum laika gale jang e, anhte ndai unity n byin ai sha, diversity byin wa ndai, divide and rule byin ai re ngu na mung masa lam hku yu na she, myit bra shangun ai ngu na tsun rai na she, n gale ra nga na pat shindang ai lam mung grai nga la wa. Rai timung, dai gaw n jaw ai. Nkau mi gaw mung masa bungli re, nkau mi gaw ndai gaw masha amyu ginhka ai bungli re, ngu hku mu nna chyu-shut mu la. Chyum laika gale hpe n chyu, dai hpe grau mu ra ta nga shaloi, sara kaba Doctor Ola Hanson gaw Jinghpaw n rai a hka. Sara kaba Jackson mung Jinghpaw n re, kaji kawoi mung n rum ai, shan ma n bung ai. Rai timung, shanhte hpa majaw Chyum laika sa gale ya, Myen Chyum laika Jackson wa sa gale ya majaw, Myen amyu masha ni shan hpraw tai mat wa kadai n nga. Re ne, dai na, lu myu ye nga yang dai hku rai na. Rai jang gaw, Jinghpaw hku, ga shadawn Doctor Ola Hanson gaw, anhte Jinghpaw mung n re, rai timung shi gaw shan hpraw re. Rai timung, Jinghpaw Chyum laika sa gale, laika sa gale wa Jinghpaw Chyum laika sa gale ya majaw, anhte Jinghpaw masha ni marai langai mung shanhpraw tai mat wa n re. Hpa majaw rai? Dai majaw dai gaw n jaw ai ngu. Hpa majaw ndai Jinghpaw Chyum laika sa gale ya, mungga chyum, Yesu Hkristu a asak hkrung ai mungga hpe lu la na matu sa gale ya re. Dai majaw mungkan ntsa kaw e Bible Society ngu nna i, lu mat wa e, hpaw ninghtan rai na e, alu ni jawm bang rai na, tinang nan i, n du tsun dan rai jang, laika sa dat ai shaloi, laika chyum laika kaw hti nna chye la mu ga, mung, dai hku myit mada na galaw ai. Dai hpang e, mungga ntsa kaw e ga myu hkum hkra hte, chyum laika n du yang n mai ngu nna gale ya taw nga gaw, mungkan kaw Bible Society grai nga ai. Ga shadawn tsun yang gaw, i, mi tsun ai jang gaw, British and Foreign Bible Society, dai kaw na she United Bible Society, dai kaw na she American Bible Society, Wycliffe Bible Society, dai kaw e, Global Bible Society i, Bible League law hpa law nga ai, grai law hkra hpaw ninghtan na gale ya taw nga gaw, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni kaw pyi gaw, myu ga hkum hkra i hte KBC ginjaw gaw dai hpe lit la nna, chyum laika lu gale la sai, ndai gaw Karai Kasang a galaw nga magam bungli re ngu, dai majaw, hpa majaw anhte ndai kaw myit lawm nna shang lawm ra ta nga shaloi, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hte asak hkrung ai mungga gaw, ndai chyum mungga kaw, chyum laika buk kaw sha ka tawn da re majaw, ndai hpe n du n mai ngu nna, anhte jawm shakut ga, dai ni anhte chyum laika gaw lu la saga ai. Rai timung, anhte n hti ai, lu da nna mung manu n chye shadan ai. Ya anhte na kanu, kanau kasha ngu na, 1804 ning hta e, chyum laika lu la mayu nna, mai gade tsan hkra rai na hkawm, Samari e gumhpraw mahkawng rai na galaw nna, hti mayu ai zawn myit masin, anhte kaw rawng ra ai. Lu tawn da nna, kabai tawn da yang manu n shadan jang, n mai ai. Dai majaw gaw, mungga hte anhte kaba wa ga. Dai gaw, dai ni na Bible Society na mungga hku rai na ging dan ai ga re. Rai jang, dai ni anhte lata da mungga gaw, ndai ga baw gaw, masha a asak gaw ndai mungkan ting hta grau hpu rai nga ai, ngu ai ga baw hpe n-gun jawm la ga. Gade ram hkrit dik htum ai mungkan, dinghta mungkan ga kaw shinggyim masha gaw, ahkyak ai ngu nna e mu mada sha re, rai timung, masha gaw hpa baw hpe e manu shadan taw nga ta, ngu hpe yu yang, anhte galoi mung tum na re. Ja gumhpraw gaw ahkyak nga ai, ngu na ja gumhpraw lu na hpe shakut ai da. Rai timung, Chyum laika kaw Karai Kasang, anhte Karai Kasang manu shadan ai gaw gara re ngu hpe hkrak sha anhte jawm hkam la ga, dai hpe loi mi sawk sagawn tawn da ai. Yawng gaw chye chyalu mung rai na, Ga Shagawp laika daw kaba 8 kaji 11 kaw e, hpaji byeng ya gaw lungseng hta grau hpu nga ai, ngu na tsun ai. Hpaji byeng ya gaw lungseng hta grau hpu ai da. Rai timung, masha law law gaw ja lungseng lu na matu shakut ai nai. Ja lungseng hta gaw hpaji byeng ya grau hpu ai. Dai hku rai na, myit da ga. Rai jang, dai hku hkam la ga. Rai jang, Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10 kaw hpa baw tsun ai ga, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byeng ya a npawt re da, yaw, dai gaw pai rai sai. Ja gumhpraw hta gaw hpaji byeng ya grau manu dan ai. Dai majaw hpaji byeng ya hpe tam mu, ja gumhpraw hpe tam mu ngu n tsun ra, tam chyalu re. Rai timung, dai hta e hpaji byeng ya tam mu. Hpaji byeng ya gaw ja gumhpraw hta grau hpu ai. Rai timung, hpaji byeng ya hta grau hpu gaw hpa baw rai ta nga, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai mahtang gaw hpaji byeng ya hta e grau hpu ai, hpaji byeng ya lu na npawt nhpang re ngu nna ndai kaw mu lu ai. Rai yang, ndai hpaji byeng ya sutgan i, rai na e, ja gumhpraw sutgan, htan e, dan a dai ni mahkra hta e, ja gumhpraw hta e mung grau hpu ai, rai na she, hpaji byeng ya hta mung grau hpu ai, hpa baw re ta nga, shinggyim masha a asak hkrung lam re da. Ya ndai myit hti ai chyum ga kaw e, Marku laika daw kaba 8 kaji 36 kaw, bai, masha gaw ndai mungkan ting hpe madu lu da nna, tinang a asak sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga a ta? Dai majaw, dinghta mungkan ting na ngu ai kaw gaw Karai Kasang hpan ai hkrai re, sumsing lamu ginding aga, dai kaw nga ai hkrung mahkrung tum tu mahkra hpe shi nan hpan ai, shi nan madu ai. Dai na mahkra hpe shi madu re majaw, ndai dinghta mungkan hpe Karai Kasang shi madu ai, shi chyu sha jaw ya lu ai. Dai majaw, dai dinghta mungkan ting yawng rawng taw nga dinghta mungkan ting hta, grau hpu reng dik htum ai gaw shinggyim masha a asak re, ndai gaw tsun nga ai. Dai majaw, ndai asak hpe ahkyak shatai na lam, anhte mana maka ahkyak ai. Dai majaw, dai ni n-gun la na gaw dai ga re. Masha gaw tinang a hkum hpe manu n shadan ai sha rai na, n chye shadan ai sha rai na, asak hkrung ai lam law law byin ai. Gara hku manu n chye shadan a ta nga shaloi, dinghta mungkan ga kaw na gumlau nat e gunglau ai kaw, pyaw daw kadaw ai kaw i, hkan nang mat wa rai nna e, hkrat sum mat ai. Tinang a hkumhkrang gade ram asak gade ram manu dan ai hpe n myit mada sai. Dai majaw gaw, anhte ga kaw myit yu ga, anhte kanu mungdan kaw e, Luba kawng kaw e statistic i, jahpan hkan hta ai shaloi, asak jahpan hkan hta re shaloi, anhte myu wunpawng sha ni kata kaw gara hku rai ta nga, asak kaji ni law law ramma ni i, si htum mat ai lam hpe mu lu ai. Dai hku hpa majaw dai hku re ta nga, nang hpam lusha kaw si htum ai, majan kaw si ai, rai timung, grau nna gaw machyi makaw kaw mung si ai, rai timung, grau nna gaw nang hpam lusha i, ndai kaw e hkrat sum mat ai. Tinang hkum hpe asak hpe manu n shadan ai majaw, ndai hku byin ai re ngu hpe, anhte mu lu ai. Rai nna, Japan mungdan kaw mung, anhte, shanhte gaw malawng maga gaw shanhte tsa lam shadang 100 hta e 99 ram gaw n kamsham ni re majaw ngu saga, lani mi hta e mun masum jan jan ram i, tinang hkum hpe sat si ai gaw, Japan mungdan kaw nga ai. Dai hte maren tinang a asak hkrung lam hpe manu n shadan ai, si jang ngut sai ngu na galaw ni law law nga hpe mungkan ntsa kaw chye lu ai. Dai majaw, dai ni gaw Karai Kasang manu shadan ai anhte a asak hkrung lam hpe, anhte nan gara hku manu shadan ra hpe, anhte n-gun jawm la ga. Rai yang, nang kaw e yu ga, ga shadawn langai mi tsun na gaw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 44 kaw rawng ai mungga re. Ndai mungga kaw gara hku tsun a ta nga yang, sumsing lamu a mungdan gaw, ga dachyawk hta e makoi da nna, masha mu hkrup lu ai hte, bai makoi da ai sutgan hte bung nga ai. Kabu gara ai myit hte shi wa nhtawm, shi lu malu hte hpe dut kau nna, dai ga dachyawk hpe mari la wu ai. Ndai hpe anhte ga shadawn, lachyum amyu myu mai htai na re ai. Rai timung, dai lachyum amyu myu htai ai lam hpe e n jaw ngu mung, n tsun ga i, Karai Kasang hpaw madun ai lachyum hku mai htai na re. Rai timung, dai ni Karai Kasang hpaw madun ai lachyum langai mi gaw, hpa baw re ta nga yang, Karai Kasang gaw, ndai ga, ndai parable ngu tsun ai, ga shadawn rai nga, ndai gara hku byin a ta nga shaloi, ndai la langai mi nga ai. Ya sinpraw ka-ang ngu ga le i, Myen hku အရှေ့အလယ်ပိုင်း Middle East ngu ai shara kaw e, ndai, dai shara kaw e ngu saga. Ndai la langai mi gaw, lamu ga dachyawk kaw sa mu hkawm re shaloi she, dai kaw e sa hkawm rai yang, gade prat kaw na mi re kun n chye, shi lagaw i sa ahtu u da. Shaloi e sa ahtu rai yang she, dai kaw hpa baw byin a ta nga yang, hka lagaw grai machyi mat sai, nye yung nu pyi hpye mat sai ngu na e, bai ahpre yu, ahpre yu rai yang gaw, hpa baw rai ta nga yang, mana maka manu dan dik ai sut dek i, gade prat kaw na makoi rawng taw nga, dai wa she, dai mi kra dawng pru wa na, dai kaw she sa adawt hkrup rai nna, bai Rai rai, dai jang hpaw yu re shaloi gaw, kata de lawt mi bai ahtu ru na hpaw yu rai shaloi gaw, manam maka hpu rai nga i, aja, gumhpraw, lungseng ni lai i, manam maka hpu reng dik ai, dai kaw e, makoi da hpe mu sa. Shaloi gaw shi gaw grau kadi na i nga, ndai hpe e, tara shang shi lu madu na matu gaw, shi ndai grau kadi ra ta nga, ndai hpe mari la ra e, na kum myit. Taw dai hku nga jang, ndai ja gumhpraw ndai gaw, daram hpu reng ai sutgan gaw, gara hku rai na, dai kaw e wa rawng taw nga i ngu yang, ndai hku da. Ndai Sinpraw ka-ang kaw gaw majan grai sawng ai shara re. Hpung mi i, sat hkat ai, nat hkat ai, dan zingri hkat ai, kashun kashe hkat ai, mahkra dai zawn re shaloi she, lani mi na nhtoi hta gaw, htaw sumtsan de na, masha uhpung ni gaw i, uhpung mi hpe sa na, galoi mung dai hku sat kau mahkra yawng yawng zing la na le, Abraham prat kaw na zawn re n i, gara zawn re hta e, dai hku rai na, kashun hkat shara rai jang she, hpyen ni du wa nga ma, alung shiga na. Shaloi gaw dai kaw nga ai la wa gaw, tsawmra lu su hku rai rai nga ai. Mana maka tsawm htap ai nta, hkrik ai nta mung lu. Rai jang e, ja gumhpraw sutgan mung mana maka lu mahkawng da rai shaloi she, e, ya ndai hpyen ni sa sai, anhte mare hpe e i, sa kashun mat wa na re, sa nat kau da na re ngu na, myit dum nna shi kalang ta gaw, e, n rai sai, ndai hpyen ni a lata de gaw nye sutgan gaw n lawm mat u ga, ngu nna shi myit nna, dai ahkyak ai sutdek kaw bang rai na she, ga kaw htu rai na she, dai hpe e lu makoi da ai. Shaloi nau n na yang gaw, dai hpyen ni du nna, sa gasat sai. Shaloi, hpyen ni gaw dai nta, tsawm htap ai nta hpe mung nat kau sai. Dai mi na i sut madu rai nga ai, dai sahte wa hpe mung sat kau hkrum sa. Rai jang gaw, shi si mat rai timung, mi tsun ai dai, shanhte hpyen ni gaw hpa mung n lu la mat wa, dai sutdek gaw ngam kau da ai. Century gade ngu ai shaning tsa gade, shaning hkying gade hku na mat sai. Dai kaw e sutdek daram hkrik ai, hpu reng dik htum ai lup da hpe n chye ai, kadai n mu shaw ai. Rai timung, dai hku rai nna, ngam taw rai na, dai hku rai nga. Shaloi ndai hpe tara shang hku rai nna, lu madu na matu gaw, ndai lamu ga hpe mari la ra. Dai majaw, ngai ndai aja hpe mari na nga, kadai mari na, n rai i? Grau hpu na n mai na, dai majaw gaw, dai gaw ahkyak rai majaw, ndai gaw manu hpu reng dik htum rai majaw ngu na shi gaw, dai kaw na pru nna, shi gaw madu hkan tam rai jang, dai lamu ga ga dachyawk dut ai manu sa san yu shaloi gaw, manu ma grai tsaw taw da, grai hpu le. Dai kaw na gaw, rai timung, shi gaw dai kata kaw manu dan ai ja lungseng rawng taw hpe mu jang gaw, shi gaw gade tim jaw na myit ai ne. Shaloi shi mu tawn da mi dai, ja sutdek hpe shi i, mana ga hpu reng hpe e sa bai magap tawn da rai na e, ngai dut jaw rit, ngu, sa hpyi rai jang, gade ma na, ngu ai shaloi gaw, hpa baw rai gade ma na nga, grai hpu ai, kaw grai tsaw da. Rai timung, shi kaw sawn yu gumhpraw gaw shi kaw daram n nga. Rai jang, grau di na ta nga jai, shi lu malu mahkra hpe dut na, nta mung dut kau na, ya shi ndai hku wa na hku nga da jang, shi madu jan kaw wa rai na she, honey, nga i, shan hpraw ga ra nga le, honey nga, shi madu jan hpe na, ya ne, Jinghpaw ni gaw, kanu e, nga gaw grai polite byin ai ga rai sai, gumgai jan e, nga she tsun ai gaw moi gaw, n rai i? Rai jang e, gumgai e nga gaw n tsun sam ai gaw, honey nga i, grai pyaw hkra tsun na ra nga. E, kanu e, ya ngai lamu ga dachyawk mu da ai. Dai majaw dai mari na re, mari ga nga. E, gade da, manu gade da nga, grai hpu ai. Taw dai gara kaw da nga, dai ga dachyawk dai le nga. E, dai prat tup hpa mung n mai hkai sha ai, hpa mung n tu ai, dai lamu ga dachyawk hpe e, daram manu dan hkra re, dai hpe e, gara hku mari na rai nga, hpa hte mari na rai, hpa hkum tsang, e, lu malu mahkra hpe dut na mare na, nta mung dut na, rai na, dumsu mung dut na, nga mung dut na, waloi mung dut kau na, mawdaw ni mung dut na, i, nga leng ni mung dut na, lagaw leng dut na, mahkra lu malu mahkra hpe dut kau nna, ndai hpe mari na re. Hka, la nang gaw n angawk ai ni? Kawa e nang gaw angawk ai n rai i? Yaw n rai i? Daram angawk ai kadai nga ai rai? Nta mung dut na da aw. Re, nmau e, mau hkat sai rai timung, dut na re. She n ga law ma sa taw, rai jang, gara hku tsun ta, hpa hkum tsang, nang hpang e chye na ra ai. Nga rai jang, madu jan gaw, kaning chyi di jang gaw, mai sa she n nga na i, Samari, ndai hte bung ai da. Rai jang gaw, hpa majaw re ta nga yang, ndai lamu ga hpe, ga dachyawk hpe, hpa majaw mari ai rai. Dai sahte wa gaw, hpa majaw mari ai rai. Lamu ga ra na i? N re ai. Lamu ga kata kaw e rawng ai hpa baw rai, ga dachyawk kaw rawng taw nga ai sut rai i? Mana maka hpu reng dit htum ai dai hpe lu la na matu mari ai. Dai majaw she shi gaw hpa baw galaw ta nga yang, yawng dut kau nna dai hpe mari rai na e. Kaja dit htum ai magam bungli hpe shanhte lu galaw la, ndai hpe ga shadawn tsun da. Dai hte maren ndai hkachyi dut ai lam ndai matut na naw hti yang, hkachyi dut ai wa hpe ma bai tsun nga ai. Dai jang e, ndai lam hte seng na yu ai shaloi, hkachyi dut ai nga mung maren hta gaw re, rai timung loi loi sha shai, rai timung lachyum law law n htai sai. Ndai hku rai jang, ya ndai hpe e kadai mari a ta nga shaloi she, anhte Madu Karai Kasang gaw ndai lamu ga hpe e mari na matu, ngu ai lai i, lamu ga hpe mari na matu, dai mari gaw kadai re ta nga, Yesu re da. Yesu gaw dai lamu ga hpe e shi mari ai. Hpa majaw nga yang, ndai lamu ga ngu gaw ndai dinghta mungkan ga re, dai hku sawn na ga. Rai na, dai kata kaw na mana maka hpu reng dik htum ai gaw hpa baw rai, sutgan sali wunli hpu reng dik htum ai gaw, dai kata kaw na aja gumhpraw lungseng i ndai sut dek dai kaw rawng taw nga ndai re, ndai gaw kadai re ta nga yang, Karai Kasang a masha ni, dai ni anhte shinggyim masha rai nga gaw taw. Dai majaw Karai Kasang gaw kadi ram manu dan ai hku Madu Yesu gaw dai hpe mari a ta nga, shi kaw lu malu mahkra jaw na mari kau ai. Gara hku mari a ta nga shaloi, anhte chyum mungga kaw e yu dat yang, ndai lam hkrak sha mu lu ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, lam dam mat nna i, mi tsun ai, yawng mat mat sai lai. Dai kaw yu shaloi, ndai kaw e mu gaw, Esaia daw kaba 53 kaji 6 kaw yu yang, anhte yawng sagu zawn lam dam mat saga ai. Langai hte langai tinang a lam hkan mat saga ai. Yehowa chyawm gaw anhte mahkra a yubak mara hpe shi a ntsa e mara da wu ai, ngu i. Dai shi mari lu na matu mahkra gaw, shinggyim masha hte seng ai asak mahkra gaw Yesu ntsa gaw rai nga ai. Dai shaloi she, Karai Kasang gaw hpa majaw Yesu hpe dat nna ndai lam mari ra ta nga yang, ya, Yawhan daw kaba 3 kaji 16 kaw anhte yawng chye ai. Kaning ning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum u ga, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jaw kau kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai da. Dai majaw mungkan ga ngu shinggyim masha hpe shi tsawra ai. Rai timung, ndai mungkan ga hpe shawng n lu madu yang, dai shinggyim masha hpe n lu madu n rai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai hpe hkrak sha rai nna, shi gaw shinggyim masha hpe e hkrang la na matu, shi lu malu mahkra nan jaw kau ai. Ya anhte Yesu Hkristu shi gun hpai taw gaw, shi na hpun ai bu hpun palawng gade hpu reng gaw n chye. Rai timung, dai ten hta e, hpai da da hkra rai na e, hpyen du ni i, kashun hkat ai ngu gaw, Yesu Hkristu hpun ai bu hpun palawng pyi gaw, anyen za gaw i, n re ngu hpe chye lu hku re. Rai na gaw, shi hpa baw nu lu ai, dinghta mungkan ting mahkra shi lu n rai i? Dai hte maren shi hpe e, ya ndai Madu Yesu Hkristu anhte hpe e, shi hkye la ai shaloi, shi asai hkaw kau ai, shi asai hte mari la ai, shi asak hte mari la ai. Dai majaw gaw, asai hte asak hte mari la gaw, Madu Yesu Hkristu shi kaw nga manga mahkra hpe mari la ai. Ya kalang lang anhte Madu Yesu Hkristu nni nkri hkrum ai wudang ntsa kaw mu dat ai lai. Shaloi e, labu ndai, labu kachyi mi sha rai na i, hpa baw ngu ai rai dai hpe, myen hku kadawng chyai da le kachyi sha i, dai hpe e loi magap nna e galaw tawn da, kaja nga yang Yesu Hkristu hpe sat ai shaloi shinggu kring, kaya kahpa jahkrum nna, shi dai hku rai na, mari la ai re da, anhte hpe. Dai majaw gaw, anhte ndai hpe e yu shaloi, anhte galu galang n tsun sai, anhte myit dum ra ai, anhte hpe manu gade shadan ai ngu hpe yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sai hkaw kau ai. Sai hkaw ai shaloi pyi gaw, ya de ngai ramma hpawng kaw guji guyang tsawmra gaw tsun sai. Rai timung, anhte kanu wa ni yawng hte mung anhte n lu madat ai. Rai timung, ya kadun ai hku shortcut sha tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw sai hkaw na e, ashe, hkye la ai. Shaloi, gara hku rai sa ta nga shaloi, Israela amyu masha ni lani mi hta e kalang, mara dat ai lam, Yom Kippur ngu i poi kaba, Day of Atonement hpe galaw ma ai. Dai galaw shaloi gaw, hkinjawng kaba gaw, hpa baw galaw ta nga yang, Arun i, rawt na ni, dai ni gaw hpa baw galaw ta nga ai hte, dusat ni hpe e la wa rai nna e, dai hpe e i, mara mahkra gaw, dusat a npu, usu nga tsun ai, dai usu nga ntsa kaw e, mara nna she, Israela amyu masha ni yawng galaw shut ai yubak mara nang, usu nang gun mat wa nu e, ngu na shi ntsa kaw yawng i, tsun hkrai tsun na, dai kaw tsun bun, bun ngut nna shi gun mat wa sai nga jang, dai kaw e sat rai na e, asai i, ma la sa rai na e, Tora, chyoi pra dik htum ai gawk ngu ai, Holy of Holy nga de shang nna, dai de sai wa lapri ra ai, hkungga wa jaw ra ai, dai shaloi incense nga dai ma lang ra ai, dai hpe wan nat na matu, hpa majaw rai ta, wan hkut shawng i, n nat shamawng rai jang e, asan brang lang re gaw, hkinjawng agyi ni du shaloi, Karai Kasang hte e kalang ta i, myi man jaw rai na mu hte gaw, galau si mat wa baw re nga majaw, dai mung rai na, re da. Dai shaloi lapri ai shaloi, gara hku lapri ra ta nga, nambat langai, ndai lapri ai shaloi, shi gaw, Tora mercy seat ngu nna tsun ai, tingnyang i, chyoi pra ai tingnyang de la, dai tingnyang kaw e, gade lang galaw ra ta nga yang, 7 lang lapri ra, dai tingnyang de sai. Dai mi na hkungga sai i, lapri dai shaloi, 7 lang hpa majaw lapri ai ngu lachyum nga ai da. Dai gaw gara hku rai ta, Israela amyu masha ni, shanhte yin la chye na kaw nan, hpa baw rai ta nga, Madu Yesu Hkristu a hkrang hpe i, gara hku hkye la na, wudang ntsa hta gade lang sai hkaw na i, hkye la ai kaw du hkra gade lang sai hkaw na gaw, 7 lang sai hkaw na hku re ai. Getsemane kaw e kalang mi, sun kaw e akyu sa hpyin ai, shi rim hkrum na shaloi, Wa e, ndai gawm ngai kaw na mai shalai yang shalai kau ya rit, ngu na hpyi shaloi, salat gaw sai tawng sai pa zawn rai na hkrat ai nga i, dai zawn rai na hkrat ai lam, dan na, hkinjawng ni rim mat wa ai, dai rai na e, hkinjawng kaw wa du, adup ai, zingri ai rai na i, dai zawn rai gaw sai hkaw ai, Pilat munggyi kaw du ai, rai na, Pilat munggyi mung i, shi mara n du lam hpe chye ai, lata kashin kau ai, ngai kaw mara n du ai sai n kap u ga nga. Rai timung, shawa masha ni nau hte hpyi jang, dai gaw shalai dat ai, jaw dat ai, shaloi adup ai, zingri n ai i, hpa baw galaw ta, ju lagup hpe e galaw ya, ju lagup hpe e kalang mi adup nna jun dat ai, chyawp dat ai hte sai hkaw n ai i, rai na e, dai kaw na e, matut na e, shawa masha ni gaw gara hku rai mat wa sa ta nga shaloi, Yesu hpe adup ai, anhte The Passion of the Christ ngu ai hpe nanhte yu ga na re. kalang mi adup dat ai hte i, shan ni le, yawng yawng, mang mang rai na, gang chye kau baw de, dai de galaw, sai gadi lang hkaw a ta, nga shaloi, chyahtum i, dai hku hkaw rai shaloi, yaw, ndai wudang ntsa kaw e, lagaw kaw e, lata kaw e i, hpri hte e dip jun ai, sai hkaw nna i, dai kaw na gara hku ta, shi hpe e, si mat sai ngu nna rai shaloi e, nhtu hte i, ri ndiri hte la, bai galun rai shaloi mung, hka hte e, ndai sai hte e, ntsin i, hkrat wa, ndai lam tsun ai. Sai gadi lang hkaw jang, si ngu le, 7 lang ta. Dai hkaw na si ai, lachyum hpa majaw si, dai sai hkaw ra ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw shi a asai hte nang hpe tsawra nna, ngai hpe tsawra nna mari la ai. Dai majaw Hkristan ni, anhte hpe mari la gaw Yesu asai hte sha, hpa majaw asai hte mari la ra? Asai kaw shinggyim masha asak ngu ai gaw asai kaw rawng ai, nga i, asai n hkaw yang yubak mara dat na lam n hku nga majaw, Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai hkungga tai na shi hkaw kau ya, hkaw kau ya majaw she, hpa baw rai ta, anhte gaw yubak kaw na lawt lu ai. Yubak a shabrai hpe Madu Yesu jaw kau ya rai nga, shi wa kau ya, shi asai nan hkaw kau ya, shi asak nan jaw kau ya. Dai majaw, anhte Yesu hpe yin la hkap la kamsham ai ni gaw, nang ngai gaw manu dan dik ai re, Hkristan ni gaw apaw za re ngu na n mai myit la ai da. Ngai gaw manu dan ai wa re, ngai ram manu dan ai kaga n nga sai, dinghta mungkan ga gaw, tsun yu gaw rai dum na lam n tsun ai. Hpa majaw manu dan ai rai? Hpa majaw manu dan ai rai anhte? Tinang gaw, Yesu a asai gaw hpureng dik htum rai, Yesu Hkristu lu malu mahkra hpe e shi jaw kau ai. Shi hpa ma n shingam tawn da. Dai majaw, nang gaw hpureng dik htum ai re majaw, mi tsun ai htura ga dachyawk kaw nna, hpu dik htum ai gaw nang rai sa nga, ngai rai nga i? Dai majaw, nang hpe ngai hpe manu shadan na matu, shi hpa baw galaw la rai, mari la re. Dai majaw, nang ngai gaw manu dan ai. Dai majaw, ngai manu dan ai Karai Kasang nan manu shadan tawn da majaw gaw, ngai gaw manu dan ai ngu hkap la ra. Karai Kasang manu shadan tawn da hpe tinang gaw kam ai hku rai nna n mai nga ai. Dai majaw, manu dan ai hpe anhte myit dum ra ai. Ndai kaw yu dat ai shaloi, dai ni anhte asak hkrung ai mungga kaw yu shaloi gaw, anhte asan hta rai na, mu mada lu na re. Ndai kaw jahtum kaw e, Petru laika kaw na 2 hpe hti na re. 1 Petru daw kaba 2 kaji 14 kaw e, anhte gaw yubak mara hta si mat wa nga saga ai, dinghpring ai hta e hkrung nga lu u ga, shi gaw shi hkum hta nan, dai hpun ntsa e anhte a yubak mara hpe gun kau nu ai, shi a nma a gawp e anhte shamai shatsai ai hkrum saga ai. Ndai hku re, anhte hpa majaw machyi kaw na mai tsai lu ta nga, Yesu Hkristu a ningma hkang majaw anhte re, hkam la lu re. Rai nna e, 1 Petru daw kaba 1 kaji 17 kaw yu yang, ana n kap ai, ra n rawng ai, Hkristu ngu ai sagu kasha a hpu la ai asai hte sha galai hkrang la lu na myit dai, ngu ndai magam bungli hpe, lai wa sai shaning 2000 ten hta, Kawa Karai Kasang shi galaw ngut kau ya sai. Dai majaw, myit na parable ngu ga shadawn hte maren, nang ngai gaw ga dachyawk hta e grau hpu ai, ga dachyawk kata kaw hpa majaw hpu ta nga yang, ga dachyawk kata kaw e sut dek i, ja, gumhpraw, lungseng, mana maka hpu rai ngai, dai gaw grau hpu dik htum ai ga dachyawk hta hpu rai rim majaw gaw, dai ga dachyawk gaw nang re, ngai re. Dai majaw ga dachyawk hpe e mari wa gaw kadai rai? Madu Yesu Hkristu re. Dai majaw Yesu Hkristu nan mari la da sai, nang ngai gaw, tinang a hkum hpe ngai hpa mung n tai ai, ngai gaw a laga re, kachyi mung shum myit, hpa majaw rai ta, Karai Kasang manu shadan sai hpe, tinang hkum hpe tinang manu n shadan sai nga jang gaw, Karai Kasang hpe ninghkap ai hte bung ai. Karai Kasang hta hkrit ai, Madu Yesu hta hkrit ai kadai naw nga rai. Karai Kasang, Madu Yesu pyi gaw anhte hpe manu shadan sai nga hpe, ngai hpang n re ngu hku n mai myit ai. Tinang a asak gaw Yesu Hkristu asai hte mari da sai, tinang a asak gaw Yesu Hkristu asak hte anhte hpe mari da sai re hpe myit dum rai nna, tinang a asak hkrung lam hta anhte mai kaja chyeju lam maw kaw hkawm sa ga, Yesu Hkristu a asai hte, Yesu Hkristu a asak hte mari da sai re majaw, anhte nang ngai gaw kadai hte seng mat wa sa ta nga, Yesu hte seng mat sai, tinang hkum hpe tinang n madu sai. Dai majaw Yesu Hkristu mari la gaw, Htawra ga dachyawk hpe tara shang e sa lu mari sai re majaw gaw, dai kaw na hpu reng dik htum ai, ngu ai anhte ni mung Yesu a rai mat sai. Dai re majaw, Yesu madu ai ni re majaw, anhte gaw manu dan ai ni re ngu na n-gun jawm la ga. Tinang a Hkristan ni a asak hkrung lam gaw manu n dan ai zawn, n myit kau ga, tinang hkum hpe tinang manu shadan ga, hpa majaw rai shadan ra ai, Madu Karai Kasang nan manu shadan da sai majaw re, dai hpe myit dum na anhte asak hkrung lam hta tatut hkrang shapraw sa wa ga, mungga madat hkam la, tatut hkrang shapraw ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.